إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ سالم ابن سمير الحضرمي، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 61 yang judulnya tentang hukum meminta tolong. Jadi manusia itu ada minta tolong, ada ditolongi. Dua macam tu ja. Manusia itu mun kada minta tolong atau ditolongi. Kalau minta tolong, hukumnya ada empat. Bila kita tuh minta tolong lawan urang, maka di situ ada hukumnya empat. Tapi kalau menolongi, itu kadada hukumnya. Menolongi urang tuh bagus, apalagi menolongi di dalam kebaikan. Nah, jadi di sini hukum minta tolong di sini yaitu hukum minta tolong masalah khusus tentang berudu. Jadi hukum minta tolong di sini hukum khusus tentang minta tolong di dalam berwudu. Tapi kawa aja kena kita contohakan. Contohnya itu melebar ke lain supaya menambah paham dan wawasan kita sedikit demi sedikit. Kemudian kita baca kitabnya, Faslun al-isti'anatu arba'u khisalin mubahatun wa khilaful aula wa makruhatun wa wajibatun. Kemudian hukum minta tolong kepada orang lain di dalam berwudu itu ada empat macam. Itu kalau masalah berudu. Kemudian kita kiasakan ke lain dahulu, ya kah? Supaya kita menambah wawasan. Hukum yang pertama kita kias ke lain, yaitu hukumnya mubah. Arti mubah itu di dalam ilmu fikih dikerjakan ataupun ditinggalakan itu kada badosa. Ya kah? Mubah ngarannya. Digawinya kah Pak RT ai, ditinggalakannya kah pambakal ai, artinya inya kada badosa. Itu arti mubah. Contohnya misalnya nang kaya makan. Pambakal sebulan kada bamakanan sidin, terserah sidin ai, mun sidin kuat ja masih. Tetapi makan tadi bisa menjadi bapahala menurut ilmu tasawuf apabila makan tadi diniatakan supaya kuat baibadah. Supaya kuat sambahyang, supaya kuat mencari nafkah nang halal. Ngalih jua bakandaraan misalnya ma-online munnya belum makan, ya kalo, Pak RT. Bisa tasalah, urang tujuan ka Taluk Dalam bisa taantarakan ka Taluk Tiram, Pak RT. Inya belum makan lagi. Ya kalo. Nah, jadi apabila diniatakannya makan tadi hagan kebaikan, maka walaupun makan tadi dikerjakan kada bapahala, ditinggalakan kada bapahala, maka hukumnya menjadi pahala. Ya kah? Mudahan kita diingatakan, ya kalo lah. Ilmu ni nyaman aja, cuma ngalih banar. Haratan makan ngitu, ya kalo. Apalagi pas banar lawan liur, babismillah gin bisa kada ingat lagi. Apalagi handak baniat supaya kuat baibadat. Minum mintu jua, ya kah? Minum kita niatakan supaya kuat baibadah, supaya kuat babacaan, misalnya niatnya ulun ni nah, bapahala, walaupun minum ini hukumnya mubah haja. Napa lagi contohnya? Guring. Mudahan kita diingatakan, ya kalo. Guring itu menurut ilmu fiqih mubah haja. Handak satahunan nah kah kada baguringan, nya tahan ai situ. Tapi kalau kita niatakan guring tadi sagan baibadat, aku guring mudahan ai, aku guring malam ini supaya isuk sembahyang subuh kada malandau, handak sembahyang subuh. Aku isuk guring supaya kada malandau, kawa tulak ka majelis taklim, maka samalaman itu dihitung inya tadi baibadah guringnya. Nah, itu untungnya. Itu menurut ilmu tasawuf pulang kaitu. Mudahan ai diingatakan, ya kalo lah. Nah, jadi guringnya tadi menjadi pahala. Apalagi kita guring, mudah-mudahan diingatakan, ya kah. Waktu kita guring, handak guring itu, di hati kita ini ada geretek, "Ya Allah, seluruh yang pian amanahkan lawan ulun," apa aja tuh, bini ulun, termasuk diri ulun, apalagi harta, rumah, sabarataan, ya Allah, ulun serahakan lawan pian. Kan kita ini titipan kalo barataan nih, termasuk diri kita. Kita serahakan sabarataan kepada Allah, ternyata habis umur kita malam itu, maka kada dihisab lagi. Kenapa? Sudah dijulung lawan Tuhan barataan. Ya kah? Mudahan diingatakan. Nah, jadi arti mubah menurut ilmu fikih dikerjakan ataupun ditinggalakan itu kada badosa. Kemudian yang kedua, menyimpang dari keutamaan atau yang disebut khilaful aula. Ya, kalau ada tuh khilaful aula. Nah, arti khilaful aula itu lebih pantas ditinggalakan. Khilaful aula ngarannya. Han, haratnya kita lah pina pasti membicarakan tentang khilaful aula. Ini kelas berapa pian? Ada lah kisah khilaful aula? Bisa kada ada lagi kalau lah. No, apa harat banar. Di langgar sini kisah nang ilmu tinggi aja tuh. Khilaful aula itu artinya lebih pantas ditinggalakan. Misal contoh, ya kah, duduk di bawah pohon situ nah, di tangah puhumaan situ, anu, barangai di bawah pohon pisang kah, di bawah pohon nyiur lah, lalu inya banyanyi-nyanyi, banyanyi-nyanyi, tapi saurangan ja, banyanyi tadi saurangan aja, maka kada badosa inya tuh, saurangan aja di tangah puhumaan situ. Suara tuh pina sakit ja pang jua. Iih, asa sakit talinga mendangar, tapi inya kada mengganggu urang. Ya kah? Barangai nang apakah dinyanyiakannya? Bila ikam, ujar, di higaku, tapi saurangan haja. Iya kan jadi masalah. Hati rasa tantram, ujar misalnya. Tapi saurangan aja. Kada badosa tuh, ya kah? Nah, lain halnya kena pulang amun mengganggu urang, benyanyi nyaring, suara sudah kada baik, nang kaya ditata apa, suara nang kaya kambing dijajak di buntut. Oh ma, benyanyi pulang. Heh, asa sakit talinga, urang higa mehiga kada kawa guring misalnya. Nah, itu lain pulang hukumnya lah. Nah, itu hukumnya mengganggu urang. Kada boleh, itu lain pulang lah. Nah, sebab kan kita nih bisa aja terlalu nyaring benyanyi-nyanyi. Kalau pina di higa nih malam tadi kada kawa guring kah? Atau ada bisi kekanakan halus kah? Nah, itu nang maulah kita sangkut dosa lawan makhluk tuh. Tapi kalau inya di tangah pehumaan situ seorang nah biasanya kada berdosanya. Atau inya benyanyi-nyanyi tadi di kamar, beheadsetnya mendangar lagu, mubah aja tuh. Barang ai. Nangapakah didangarakannya? Tetangga di higa kada mendangar jua sebelah kamar misalnya. Beheadset inya misalnya, nah, cukup sakali. Ujar kalau benyanyi nih, kada apa-apa. Nah, tapi kalau mengganggu orang itu lain pulang hukumnya. Kada boleh itu lah. Nah, itu kada apa-apa. Nah, kemudian lagi nang contoh khilaful aula tuh lah. Misalnya pulang tuh benyanyi-nyanyi, ya kah? Di tengah pehumaan situ ya biasanya benyanyi. Tapi urangnya bagamis. Misalnya ya kalau bebolang, sekalinya benyanyi di bawah pohon nyiur. Bila ikam, ujar ya kah, di higaku, ujar. Nah, khilaful aula tuh. Kenapa? Kada pantas urangnya bagamis, misalnya bebolang, benyanyi-nyanyi, walaupun kada mengganggu urang, tetap dihukumi khilaful aula. Atau misalnya benyanyi-nyanyi di tengah pehumaan situ, urangnya betapih, bebaju koko, bekupiah, benyanyi-nyanyi misalnya, itu pun termasuk khilaful aula. Artinya lebih baik ditinggalakan. Jelas kada? Nah. Nah, kemudian lagi apa tadi, khilaful aula sudah tadi lah. Nah, makruh, arti makruh itu dikerjakan kada berdosa, ditinggalakan bapahala, tapi karena Allah. Nah, makruh ngarannya. Contoh nang khilaful aula tadi balum lagi sebuting, misal contoh lah. Contoh misalnya nang khilaful aula tadi. Anu, tulak ke bioskop jia menonton. Ya kalo, menonton di bioskop. Misalnya filmnya nang baik aja, film Upin Ipin misalnya, nang bagus aja tuh. Kada film nang camuh tuh. Imbah itu di bioskop tadi pulang bebiniannya sebelah sini, lalakiannya sebelah sini misalnya. Ya kah? Kada becampur di bioskop tadi. Ya kah? Imbah itu bolehlah, boleh ai. Filmnya nang bagus saja, bebinian lalakiannya kada becampur misalnya. Mana mun becampur lain pulang kisahnya lah. Lain pulang kisahnya. Nah, tapi ke bioskop tadi begamis, bekupiah, nah itu kada pantas ngarannya. Jadi bila handak ke bioskop situ aja filmnya bagus aja yang dilihat dah. Bebinian lalakiannya misalnya kawa aja bepisah, cuma ngalih pang lah bepisah lah. Ngalih banar. Nah, seandainya kawa tuh, mubah aja tuh. Tapi kalau nya begamis mah asa kada cocok ke bioskop ya kalau bebolang begamis. Nah, itu khilaful aula ngarannya. Kemudian yang ketiga hukumnya makruh, dikerjakan tidak berdosa, ditinggalakan bapahala tapi karena Allah. Bah nang kaya baroko tuh ya kalau baroko itu banyak ulama kita di Indonesia ini menghukumakan kada haram ya kalau inya gurunya banyak baroko jua. Nah, kalau nang di lain-lain tuh kada tahu lah. Jadi baroko hukumnya makruh aja. Artinya bila dikerjakannya kada berdosa kadanya. Tapi bila ditinggalakannya karena Allah, itu bapahala. Misal PRT, ditakuni urang, "Kenapa PRT nyawa kada barokok?" "Unda," jar PRT, "jadi kada barokok ni lagi kanker." Tahulah? Kantong kering. Nah, itu ya kah? Nah, maka meninggalakannya lantaran kantong kering tadi kada bapahala ta? Ya kah? Atau pambakal ditakuni urang, maka selop sehari sidin berokok. Ngapakah hari itu kada berokok? Kenapa pambakal kada berokok? Anu, batukan unda, jar sidin. Ya kah? Karena batukan kada bapahala. Nang bapahala tu kenapa? Kenapa nyawa kada berokok? Makruh. Oh, jar nah, ya kah? Jadi ingkas makruh kebanyakan kita. Mun haram kena ngalih ikam bah. Banyak ahli hisab di sini. Nah, kemudian yang wajib, nah hanya nang wajib contohnya di masalah wudu kena. Nah, kemudian kita baca kitabnya. Fal mubahatu hiya taqribul ma'i wa khilaful aula hiya sabbul ma'i ala nahwil mutawaddi'i wal makruhatu hiya liman yaghsilu a'dha'ahu wal wajibatu hiya lil maridi indal ajzi. Kemudian hukum minta tolong kepada orang lain di dalam berwudu, yang pertama mubah, yaitu mendekatkan air untuk berwudu dan sebagainya. Contoh misal, ulun handak baudu, pambakal ai, handak baudu. Lalu ulun suruh misalnya, "Jaki, ambilakan pang gayung, ambilakan gayung." Nah, maka hukumnya ulun menyuruh Jaki itu mubah, kada bapahala ulun. Walaupun nang ulun gawi tadi ibadah. Kan baudu tu bagus. "Jaki," jar ulun, "ambilakan, parakakan pang selang nih." Padahal ulun kawa aja maambil selang tuh. Lalu Jaki nang mamarakakan, maka itu mubah hukumnya. Atau napa, "Jaki," jar ulun, "parakakan pang ember tuh ka sini." Ya kah? Padahal kan ulun kawa aja maambil ember tuh, tapi ulun menyuruh urang, maka itu hukumnya mubah, artinya kada bapahala. Ya kah? Itu nang pertama yaitu mubah. Kemudian yang kedua, hukum meminta tolong kepada orang lain di dalam berwudu. Yang kedua, khilaful aula, ialah mengalirkan air ke bagian anggota orang yang berwudu. Ya kah? Khilaful aula. Arti khilaful aula tu kada pantas kita menggawinya. Contoh, misalnya ulun handak baudu. Lalu ulun menyuruh misalnya, barangai lawan siapa kah? Lawan Abah Ihsan. "Abah Ihsan," jar ulun, "cucurakan pang ka muha ulun ni banyu." Padahal ulun kawa ai. Tapi ulun handak minta cucurakan, handak minta alirakan, maka itu ngarannya hukumnya khilaful aula, kada pantas. Kada pantas kaya itu. Han. Hanyar aja unda mendangar aja kisah khilaful aula nih. Kada pantas ya kalo, menyuruh urang seorang kawa aja, tapi urang nang kita suruh mencucurakan, maalirakan, maka itu hukumnya khilaful aula. Jelas kah? Nah, lain misalnya ulun handak baudu, sakalinya Jaki nang manuangakan, ulun manyuruh kada, kada manyuruh ulun. Inya saurang handak manuangakan lawan ulun, maka bapahala dan kada tamasuk khilaful aula. Sabab ulun kada maminta. Seandainya ulun nang maminta cucurakan banyu, itu khilaful aula, kada pantas. Tapi seandainya si Jaki pang nang maalirakan ka muha ulun, nang maalirakan ka tangan ulun, maka itu kada tamasuk khilaful aula. Ya kah? Bapahala artinya inya. Nah, jadi jangan kita hanya sekali hari ini mendengar kisah hukum khilaful aula. Ada tuan guru misalnya dicucurakan oleh si murid, "Bah," jar guru tu kada paham masalah hukum. Khilaful aula tu, bah, jangan dulu. Kalau pina muridnya nang mencucurakan, kada papa. Tapi kalau gurunya nang menyuruh, hukumnya khilaful aula, ya kah? Jadi jangan jahat sangka dulu kita. Jangan jahat sangka. Han, ngalih jua lagi ini, hakun bacaramah nih ini. Panas otak manjalasakan. Kemudian yang ketiga, hukum meminta tolong kepada orang lain di dalam berwudu. Yang ketiga makruh, ialah bagi orang yang mencuci anggotanya. Ya kah? Orang yang mencuci anggotanya. Misalnya ulun handak baudu, sakalinya ulun kiau pambakal, "Pambakal," jar ulun, "gusukakan muha ulun." Sudah dialirakan, digusukakan ha pulang. Maharat banar ngini. Makruh tu hukumnya. Mbah tu di tangan pulang, "Jaki," jar ulun. Iih, mantang jadi bos. Cucurakan banyu, alirakan, gusukakan pulang. Nah, maka itu hukumnya makruh. Magin ai kada baik lagi nang itu. Kada baik lagi, ya kah? Minta cucurakan, minta gusukakan pulang, makruh tu. Nah, jadi nang pertama mubah hukumnya napa tadi? Minta ambilakan gayung, minta parakakan selang, misalnya. Mubah tu, Pak RT ai. Nang kedua, khilaful aula, minta cucurakan. Handak baudu, urang disuruh maalirakan. Nang ketiga, makruh, maka maalirakan, maka menggusukakan pulang. Itu hukumnya makruh. Jelas kada? Jelas ya kalu lah? Nah. Kemudian lagi yang keempat ialah hukum meminta tolong kepada orang lain di dalam berwudu. Yang keempat ialah wajib, yaitu meminta tolong bagi yang sakit, urangnya garing, ketika tidak mampu mengambil sesuatu yang diperlukan seperti air untuk berwudu dan sebagainya. Nah, maka dari itu, amun seandainya kita garing, itu boleh kita menyuruh urang biasanya. Cuma urang nang patuh pang lah, kaluarga kah, atau sapupu kah, anak bini, ya kalo, nang patuh lawan kita. Lalu kita, jar kita, "Ambilakan pang, uduakan pang aku." Nah, itu kada apa-apa tu, wajib hukumnya. Nang penting kita minta tolong dulu. Soal urang menolongi kada, itu kada jadi masalah. Walaupun kita dalam keadaan sakit, tetap wajib hukumnya sembahyang dan wajib kita meminta tolong ketika handak baudu tadi. Tapi lah mun sawat kuitan tu lah orang tua garing misalnya, handak baudu, salang bakiau anak, "Nak, tolongi pang unda handak baudu." Berarti kada pengertian tu anak tu. Kada pengertian lalu nang itu. Bah paham-paham ai mun kuitan garing misalnya, saurang ai nang maudui. Jangan lagi sampai, "Nak, anu, sini nah." Nah, ya kah? "Uduiakan pang." Nah, kada usah lagi bapaham-paham nang anak aja lagi tu. Nah, jadi wajib hukumnya apabila kita garing itu kita minta tolong, minta uduakan. Itu seandainya awak kita barasih. Amun awak kita pang kaya ini di rumah sakit, misalnya beistinja kada tapi kawa jua masih, impos di sini banyak, kaya apa caranya, wajib lah. Masalah hukum sembahyang masih wajib. Nang kaya apa caranya sembahyang menghormat waktu. Ini banyak urang nang kada tahu, "Unda garing pang ja kada sembahyang unda." Jangan. Kada usah, tatap kita biar di dalam nang di rumah sakit tu, di ICU di mana kah, mudahan kita sehat barataan ya kalo. Salama akal kita sempurna, sembahyang ja. Kada usah baudu, kada usah, bah kada kawa jua beistinja. Kaina apabila sembuh di dalam sebulan, kaina hanya diqadha. Seandainya nang garing tadi habis umur, waktu garing di rumah sakit tadi, seandainya habis umur, maka gugur kewajiban nang garing tadi. Kada ditakuni Tuhan lagi, kada repot lagi waktu dikubur kena. Nah, ini banyak urang kada tahu ya kalo, mentang garing dilihatakan ai nya, paham aja Allah Ta'ala aja. Nah, kada kawa. Urang garing tetap wajib sembahyang, ya kah? Tapi sembahyangnya mun kita kawa beistinja, kawa rasa-rasa di awak ni kadada najis, cuma baudu ja kada kawa nih. Baudu ja kada kawa. Minta tolong ai lawan anak, kada papa. Ya kah? Berarti selajur ja sembahyangnya tu kada perlu diqadha lagi. Sebab bajunya suci, beistinja kawa aja, ya kah? Baudu ada aja nang menolongi, berarti selajur kada usah lagi dibuliki. Kalau sembahyang nang menghormati tadi bilanya ampih garing, maka wajib diulangi. Seandainya sidin habis umur, gugur kewajiban sidin sudah. Mudahan kita kawa maamalakan, ya kalo lah. Nah, jadi ada empat tu lah. Ada empat tentang hukum meminta tolong kepada orang lain di dalam berwudu. Misalnya pang kaini, meminta tolong lawan urang. Nah, meminta tolong, anu ja, banyu wadah unda mati di rumah, ambilakan pang banyu urang tuh. Tapi kada bapadah, maka hukumnya haram, kada bulih lah. Kalu ai misalnya mati banyu, anu, kada bamesen pang, langsung ai ka wadah Haji Muhyar misalnya, bapadah kada lawan sidin, timbul baudu ja di muka rumah sidin situ, sidin batandun misalnya, kada bapadah ulun nih, nah maka haram tu ulun tu. Haram. Nah, kecuali kaya ini, anu ja Haji Muhyar, pian bila handak baudu, baudu ja, kada usah bapadah lagi. Bila pian handak sembahyang, di rumah kadada banyu, ambil ja. Nah, itu sudah lil ma'lum sudah. Kada papa lagi seandainya seterusnya ulun kada bapadah lagi. Bilanya mati banyu, aduh, ulun baudu ulun di muka rumah Haji Muhyar tu, kada papa lagi. Karena sudah ada izin badahulu. Mun kadada izin, kada usah, jangan. Maka itu hukumnya haram. Walaupun baudu itu bentuk ibadah, tapi bilanya banyunya kada bapadah, maka hukumnya haram. Nah, ya kah? Itu hukum-hukum meminta tolong di dalam berwudu. Ada seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kitab Bustanul Arifin, ngaran, apa, ngaran kitabnya mun kada salah. Ulun kada ingat ngaran sidin. Di antara karamat kelebihan sidin, ya kah, ulun kada ingat ngaran sidin tuh di dalam kitab Bustanul Arifin. Itu sidin garing, garing yang luar biasa, garing parah. Cuma urang wali Allah Ta'ala. Lalu sidin meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebuting aja. Masalah sembuh kada tu kada jadi masalah jar sidin. Nah, mun kita kan garing, ya Allah, mudah ulun ampih garing. Di sini kada, urang wali. Masalah sembuh kah kada kah kada jadi masalah. Cuma ya Allah, ulun minta sebuting aja, bila waktu sampai waktu sembahyang, tolong kuatakan jiwa raga ulun kawa baudu, kawa sembahyang. Anehnya dengan izin Allah Ta'ala, bila masuk waktu kawa baudu, kawa sembahyang, imbah tuntung baudu, tuntung sembahyang, lumpuh pulang sidin. Han, urang wali tah. Urang wali ada di dalam kitab Bustanul Arifin. Jadi setiap sidin handak baudu kada pernah minta tolong. Setiap sidin handak sembahyang kada pernah minta tolong. Tetapi tuntung baudu, tuntung sembahyang, lumpuh pulang sidin. Masalah penyakit sidin kada dipikirakan sidin. Nang penting itu aja sidin, aku sampai habis umur sembahyang, baudu, aku kada handak minta tolongi urang, minta tolong urang lain kada handak. Hanya dengan Engkau ya Allah. Allah maijinakan, kawa sidin tarus nang kaya itu. Nah, itulah ada di dalam kitab Bustanul Arifin. Nah, ini kita, kitab ini insya Allah tamat nih lah. Sakali kah lagi pertemuan, dua kali kah? Nah, insya Allah kita ini anu diterusakan lawan kitab Wasiatul Mustafa. Ni dihadiahakan sidin jar sidin. Anu gratis, nah, kaya apa lagi sudah. Sawat nyaman banar wadah kita nih ya kalo, kopi gratis, wadai gratis, kitab gratis, tinggal duduk aja lagi. Tinggal duduk aja lagi. Mudah-mudahan selalu banyak urang nang mendukung ya kalo. Ya kah? Sebab membacaakan kitab ini hukumnya fardu ain. Di setiap kampung, di setiap langgar, di setiap masjid wajib ada nang membacaakan fikih, tauhid, dan tasawuf akhlak ini. Seandainya kita kadada nang membacaakan, ulun ampih jua, badosa kena kita sakampungan. Ya kah? Nang penting kita barang menggugurakan kewajiban urang kaitu nah. Nah, Jadi munnya langgar, masigit kadada majelis ilmunya, hambar, hambar bujur tuh pian. Hambar banar. Soalnya fardu ainnya, Pak, kada tagugurakan fardu ainnya. Nah, jadi alhamdulillah ada nang bahadiah. Mudah-mudahan rajaki sidin ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan sidin dapat rajaki nang ganal nang lebih daripada ini. Nah, ini ja nang ulun dapat sampaiakan ni, sakali kah dua kali kah pertemuan lagi hanyar kita kitab ngini. Nah, ini kitab gratis aja jar sidin. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.